Songsaran rini sele nitto dor gora para jinis, ar pap bari jade nije amar sogedi degir ar hanodi sunir. Bana nijor alubo hurona, corruption gorana, hun gorana, manjore dhoka dena ar onek gom noi jinis gurinei amar din somoyon hade jai. Songsarot bor bor bujol, bor bor boyer, bor pani ar nanakkan rug bediloi songsaran boron oye. Jokke Issore ei songsaran banei pureye, sokke songsaran bojong degibar ar bojong hobar hissu no elo. Bekkan puripunno ar pobitro elo. Nije Issoreyo songsaran seinei gom ar dol peye guri Bible-ot lega age. Salen nije Issoreyo gom paide songsaran hitte iyanne guri sedok bojong oi pare? Issorbo olode meye doye loi boron oyebo. Senotte Issore songsaran banade somoi pappan banebode aja nei. Hintu pappan hitte age ar huttun ecche salen? Issore manuppun banade somoi amare ekkan odhikar di. Siyen olode amattun jiyen mone hoi siyen guribar ar baji loi paribaran. So siyanne guri sorgoduttunoreyo amare jiyanne odhikar di, siyanne odhikar di oye. Ei se odhikarandoi ar nije tarattun mone hoinei tare banni gottak ar somman gottak Issorottun mone hoi. Sorgoduttune jedokkon song Issoro meye doyegan begottun mullo gocchon, sedokkon song tarattun hinse bijum no eje. Sorgot tarar song moddhe hissu bij dega degi guribar ar jaguluk no elo. Hintu Issore baneye sorgoduttuno moddhe Issore odhikar dide siyen bebohar guri no janne ekjon elo. Sibe olode Kristo tolendi. Sorgodudo moddhe begottun odhikari bola ar raja Issoro toledi. Tar nang olode Lucifer. Hono hajor bijor nei. Tar dokkan olode ekdom puripunno dol. Huji guri theye. Tar robo ekdom dol. Gan geleyo sorgoduttuno moddhe ta dokke gan gei janiye dol ro, dol sobdo bola hono jon nei. Ar te buddhi bolade siyen tar dokkanottun dega jai. Issoro Eden bagananot thedo. Tar heyegan goda sona rubo ar mullo mullo sil ire manikkoi baneye. Siyanne puripunno ar dol heyegan bar guri podani gurinei aste aste guri Issorottun bej dangor obar seye. Bible-ot Lucifero bebare iyanne guri lega age. Tor dolane podani gurinei tor gyan buddhigan bek sej gorele, tor ontor babonat sorgo mukke jeinei Issoro taraguno sindi mor rajar singhasonan bojeinei begottun raja om guri. Lucifere tar gyan buddhini bekkani Issorottun pei theleyo, nije nije te gai gai peyede guri babinei tar jittur odhikari age siniloi mon no purai. Sorgot jidukku sorgodut agon, se moddhe begottun bej tare Issore agudoi ar odhikari dineyo. Nije tare baneyede Issoro ugurendi tar thebar mon aninei podani onar karone nanakkan bojong babona tar eja dhorilo. Sorgoduttune Issorore baini ar sorman guri tare salam goron. Lucifereyo sei loge laje sorome salam gore. Hintu tar ontor hulinei huji guri salam guri no pare ar. Haron Issorottun bej dangor ar odhikari bola obar sai hinotte. Luciferore sorgoduttune sangadik guri sorman gottak ar tar hoda manidak. Hintu Issoro pobo tattun bej dangor ar odhikari bola hinotte tattun pijum ude. Ar sebeden Issorottun durot jenei Issorore juddot duribar sorgodut bulebatte bonga durilo. Ar bicches nei guri onek sorgodude tare support gurinei tar boddibo thigot pocche. Issoro samne tar bojongan no degei, tare sorman gorode dokke guri thenei Lucifere Issorore gobede olode Issorbo gom bijir guriye noi. Tar hoda juni no mani amare mure felebo. Senotte te bej raja guri thebar sai. Senotte iben thik noi guri hoi hoi onek sorgodut bulot pelle. Ar nitto atte atte guri sorgot di bak olak. Onek sorgodut Lucifero sindi olak. Sebeden sorgot ek mon ek joda bangi jenei di bak olak. Se moddhe onek sorgodude Issoro bijeran gom peye ar thik peyeguni. Issorotte egemsar guri theyeguni doromoro guri Issoro sindi support goron. Ar jigun Issoro birud on sigunore jittur pare gom babona aninei Issorore manibatte sikke ar hojoli gottak. Lucifero bojong babonagan ar tar gom noi monan Issoro meye hospanagane thori thenei tare nosto no gore. Sorgot honodin bojong, mon no purona ar pijum gorona no elo. Senotte nuo amok obar jinis ar buji no pacche jinis. Ar Lucifere te bojong ham gorette siyen hoboro no pai ar babiyo no sai. Hintu bek guri pariye ar hobor peye Issorboi Lucifero babonagan ar bojong monan bek hobor pai. Te juni iyanni guri Issoro birud guri jaide oi, porendi tar ugure hi lugibogi ar henjanni sasti pebo, bek babi paranagan ar buji paranagan Issore Luciferore diye. Ar Lucifereyo siyen babi selo, bojong gurile henjanni sasti pebo, bek babi pare. Ar monan thik guribar mone hoinei Issoro doge thebar chesta gocche. Hintu tar podanigane ar tar dangor guri thebar monane tara jidi loinei ullo guri Issoro birud oye. Sei loge onek sorgodudeyo Lucifero sindi support goronde siyen aste aste guri dega durilak. Sebeden Issorore juddot durilak. Hintu bek guri pariye Issoro loge burei no elak. Ar taratte sorgot thebar lak noi ar hinotte sorgottun gyan buddhi loi boron oye Issore sonibo ar tar sijjogunore ekko pollai nosto no gore. Sorgo ar songsare pap ar papor bedonan buji no paron hinotte sonibore nosto gora no oi. Issore juni sonibore sei lokke nosto gotto, meyer darai no oinei dore tare sorman gurilakkun. Sonibor biruttandoi samnedi songsarotte pabor bedenano bebare sigibar obo. Goda songsaro manuchchune egemsar ok ba Issoro birut bola ok, ekdin pabor bedenan hi tara bekkune porak porak guri hobor pebak. Pogodang hoda 12 bak 7 hotte 9 adit Johone iyanne guri ajille peye. Sorgot ekkan juddo bajelo. Mikael ar tar sorgoduttune dragonno juddo gurilak. Dragonno ar tar duttuneyo taralloi juddo gurilak. Sebeden dragonno ar tar duttune no jinilak. Senotte sorgot taratte jaga nei ar. Sebeden sei birat dragonnore sorgottun nigilei di olo. Te olode purona amolor sappo, tar nangan olode Diabol ar Soitan. Te goda songsaro manuchchunore togai. Tare ar tar duttun pittimit pelei di oye guri lega age. Sonibore Lucifer honde sibe ar tar sijjogunore Issore agoje baneleyo pappandoi tarare goji loi no pare hinottei sorgottun tarare bar gora oye. Ar tarare sasti dibatte ikke apatotto bijor to oye. Sei sorgoduttun bar gora heyonde sigun olakke bhut debeda hoide sigun. Nitto Issoro biruddhe ham gurinei din somoyun hadan. Songsaro manuchchunore nanakkan abot bibot lungei don. Ar pap guribatte bulon. Porendi songsar ses ole Issore tarare ar je sonibore mane sigunore norgo agunot sasti di.